chairde, Dé bhur mbeathasa agus fáilte isteach chuig seirbhís carúil na Nollag de 2021. I dtús báire ba mhaith liom tús a chur leis le guí agus b'fhéidir achainí pearsanta a dhéanamh ó thaobh Coláiste Eoin de maidir le cúrsaí Covid agus an Omicron. Go ndéanann gach dalta, tuismitheoir, caomhnóir iarracht ar na rialacha a leanúint chomh maith agus is féidir ionas gur féidir linn go léir filleadh slán ar ais i mí Eanáir so arís a bheith san airdeall agus a chinntiú go bhfuil muid ag tabhairt aire. Sin ráite, táimid ag teacht faoi deireadh anois scoilbhliain, or deireadh le, not scoilbhliain, deireadh leis an bhliain 2021 agus tá an oiread sin rudaí tar éis titim amach sa bhliain áirithe seo ach ba mhaith liom mé féin thar Choláiste Eoin agus thar bhainistíocht Choláiste Eoin ár mbuíochas a chur in iúl don obair ar fad atá déanta agaibhse, na daltaí, tuismitheoirí, chun cabhrú linn an sprioc seo a bhaint amach. Ní raibh sé éasca ar uairibh ach ag an am céanna tá muid tar éis anois an ceann scríbe seo a bhaint. Is léir go bhfuil spiorad an teacht le chéile, an spiorad atá fite fuaite le 50 bliain anseo i gColáiste Eoin mar gheall ar an meas agus an misneach atá léirithe. So, gan a thuilleadh moill, just críochnóidh mise le cúpla rud anseo agus ansin leanfaidh muid ar aghaidh leis an seirbhís. So, i dtús báire ba mhaith liom buíochas speisialta a ghabháil le buachaillí Bliain 4 atá tar éis an mhí seo a chaitheamh i mbun cabhair agus cúnamh le linn an tréimhse obair dheonach. Tádar tar éis airgead a bhailiú ó thaobh ailse de, tádar tar éis an Shoebox Appeal agus an scoil ar fad, táimid tar éis bia a bhailiú do Naomh Uinseann de Pól agus ag an deireadh táimid tar éis an bosca Shoebox Appeal a chur le chéile. So is iontach an méid atá déanta ages na buachaillí chun cabhair agus cúnamh a chur i gcrích. Seachas sin táimid ag iarraidh go leanfaimis leis an seirbhís carúil seo agus tá súil agam go mbaineann sibh taitneamh as. Is daltaí ó bliain 1 go dtí bliain 6 agus go bhfeicfimid sibh go léir slán mí Eanáir 2020. Tá fáilte romhaibh chuig an searmanas seo, searmanas ullmhúcháin don Nollaig. Tá an-chuid ullmhúcháin á dhéanamh faoi láthair le haghaidh na Nollag. Tá daoine an-ghnóthach, ag ceannach bronntanas, ag scríobh cártaí, ag déanamh cístí agus a lán, lán eile. Ach an t-ullmhúchán is tábhachtaí ar fad ná an t-ullmhúchán inár gcroí istigh. Gabhaimis buíochas le Dia mar gur thaispeáin sé a ghrá dúinn trína Mhac Íosa Críost a thabhairt dúinn mar Shlánaitheoir. Anois beidh scéal ón mBíobla á léamh ag Sam Ó Manacháin. Insíonn an scéal seo dúinn faoi thuras na saoithe agus an réalt Nollag á leanúint acu. Nuair a rugadh Íosa i mBeithil, chonaic triúr saoithe réalt nua sa spéir agus thuig siad go raibh leanbh speisialta tagtha ar an saol agus bheartaigh siad fáilte a chur roimhe. Bhí turas fada le déanamh acu, ach ghluais an réalta rompu agus lean siad an réalta. D'imigh an réalta as radharc nuair a shroich siad Iarúsailéim. Nuair a chuala Héaród faoin leanbh nua, bhí fearg agus éad air agus bheartaigh sé é a mharú. Dúirt sé leis na saoithe an leanbh a aimsiú agus teacht ar ais chuige leis an eolas sin. Ansin, chonaic na saoithe an réalta arís agus lean siad í go dtí an stábla. Chuaigh siad isteach sa stábla agus chonaic siad Muire agus Iósaf agus an leanbh Íosa sa mháinséar. Shléacht siad roimh Íosa agus thug siad bronntanas speisialta don leanbh, ór, tús agus muir. Thóg siad bealach eile abhaile mar fuair siad teachtaireacht ó Dhia gan dul ar ais go Héaród. Bhí na saoithe ar thuras agus lean siad réalta. Tá gach duine againne ar thuras inár saol féin agus gá againn le réalta chun treoir a thabhairt dúinn. Tá rogha againn, réalta a leanúint a thugann drochthreoir dúinn nó réalta a leanúint a thugann dea-threoir dúinn. Iarraimis anois ar Dhia chun cabhrú linn dea-réalta a leanúint, agus grá, dílseacht agus fírinne a chleachtadh agus a bheith mar dhea-réalta do dhaoine eile. Sin é ár nguí chugat trí Chríost ár dTiarna. Áiméan. Beidh lasadh na coinnle againn anois ó scoláirí Bliain 1. Táimid anois sa cheathrú seachtain den Advent. Déanfaimid coinneal amháin a lasadh le haghaidh gach seachtain den Advent. Lasfar an coinneal deireanach, an coinneal bán, ar Lá Nollag. Cuireann James an chéad choinneal corcra ar lasadh. Is siombail é den dóchas. Guímis go speisialta anocht ar son na daoine go léir a fuair bás. Go dtugann Dia dóchas dár gclanna agus cairde uilig. Cuireann Kelvin an dara coinneal corcra ar lasadh. Is siombail é den tsíocháin. Smaoinímid inniu faoi na tíortha gan síocháin, na ndaoine gan síocháin agus na clanna gan síocháin. Cuireann Iris an tríú coinneal le dath bándearg air ar lasadh. Is siombail é den áthas. Smaoinímid anocht orthu san atá ag fulaingt nó atá faoi brón ag an am seo den bhliain. Cuireann Stephen an ceathrú coinneal le dath corcra air ar lasadh. Is siombail é den ghrá. Taispeánann Íosa conas grá a thabhairt do dhaoine eile. Tar chugainn, tar Emmanuel, Is caoineadh géibhinn Iosrael, Atá ar díbirt ghrástmhar ag guí, Go bhfoilsítear Mac Dé arís. Déan go de chúrsa Iosrael, mar beifear duit Emmanuel. Tar chugainn i rith na maidine tar. Tabhair sólás dúinn is tú ag teacht ó díbirí is néalta dúinn, is uafáis cíor na hoíche fhuar. Déan go de chros a Iosrael, mar beifear duit Emmanuel. Hi, mise Joseph Ó Mórdha agus tá mé i bliain 2 agus tá mé chun Nostalgia a sheinnt daoibh. Dia dhuit, tá mise Louis, tá sin Áine, tá sin James, tá sin Caomhán, tá sin Luke, tá sin James eile agus tá sin Jack agus tá muid ag seinnt Dance of the Singleton Fairy from the Nutcracker Suite. Is mise Seán Ó Danachair agus beidh mé ag seinnt New World Beyond le Ludovico Einaudi. Dia daoibh, muidne Coláiste Eoin agus beidh muidne ag seinm Síscéal Nua Eabhrac. Mise Caolán, seo Charlie, Liam, Eoin ar an guitar agus Jack ar an piano. Bainigí sult. Dia dhaoibh, is mise Ruán, an captaen scoile i mbliana. Tá tús curtha againn arís le gnáth-imeachtaí na scoile i mbliana. Míle buíochas leis na múinteoirí agus na daltaí as ucht an obair dhian atá déanta acu. Tá súil agam sibh go léir a fheiceáil arís san athbhliain. Dia daoibh, is mise Dara agus is mise an Captaen Ceoil agus Cultúrtha i mbliana. Tá ceoltóirí na scoile ag treisiú ar na mbogha i mbliana agus tá súil agam go mbaineann sibh taitneamh as an seirbhís carúil atá curtha le chéile acu. Dia dhaoibh a chairde, Oisín Ó Grádaigh anseo, Captaen Spóirt na scoile. Bhí bliain an-rathúil againn i mbliana ó thaobh spóirt de agus táim ag tnúth leis an bhliain os ár gcomhair. Feicfidh mé san athbhliain sibh, Nollaig shona daoibh go léir. Dia daoibh a chairde, is mise Aaron agus táimse mar Chathaoirleach Chomhairle na nDaltaí i mbliana. Ba mhaith liom buíochas ó chroí a ghabháil le chuile dhuine a bhí mar pháirt den Chomhairle i mbliana agus tá súil agam go bhfuil Nollaig den chéad scoth agaibh. Dia daoibh a chairde, Jack Bascom anseo, Comh-Chaptaen Gaeilge i mbliana. Gabhaim buíochas le pobal na scoile as ucht obair na gcapall atá curtha isteach agaibh i mbliana. Mar a deir an seanfhocal, tús maith leath na hoibre, agus leanfaimis orainn san athbhliain ag cur an Ghaeilge faoi bhláth. Nollaig shona daoibh go léir. Dia daoibh a chairde, is mise Aaron Desai, Comh-Chaptaen Gaeilge i mbliana. Gabhaim mo bhuíochas libh as ucht bhur Gaeilge dhílis i mbliana agus leanaigí ar aghaidh san athbhliain. Nollaig shona daoibh go léir. Dia dhaoibh a chairde, is mise Marcus McGowan, bhur gCaptaen Meabhairshláinte agus ba mhaith liom moladh a thabhairt daoibh agus tá sibh le moladh as ucht an athléimneacht agus uaisleacht a léirigh sibh i mbliana agus an bhliain seo caite. Bualadh bos daoibh féin. Ba mhaith liom san athbhliain béim níos mó a chur ar an gceol agus ar na healaíon sa scoil agus tá súil agam go mbíonn Nollaig deas agaibh agus athbhliain faoi shéan is faoi mhaise agaibh. Dia daoibh a chairde, is mise Fionnán Ó Ceallaigh, Captaen Glas i mbliana. Go dtí seo, tá mé féin agus an Coiste Glas, faoi stiúir an Máistir Ó Conaill, tar éis mórán a chur chun cinn ó thaobh na timpeallachta de ar scoil agus ba mhaith liom gach duine a ghlac páirt ansin, ba mhaith liom míle buíochas a ghabháil libh. Tá súil agam go mbaineann sibh ar fad an-sult as an briseadh agus tá mé ag súil le sibh ar fad a fheiceáil san athbhliain chun an chun níos mó imeachtaí ó thaobh na timpeallachta a chur chun cinn agus an scoil a chur faoi bhláth. Go raibh míle maith agaibh. Nollaig shona daoibh go léir! Ok a chairde, tá críoch tagtha leis an seirbhís carúil seo. Arís, ba mhaith liom buíochas speisialta a ghabháil le Fionnán agus na captaein eile atá tar éis an lá seo nó an oíche seo a chur le chéile, agus arís dos na múinteoirí a bhí rannpháirteach ó thaobh an oíche seo go léir a chur le chéile, Máistir Pléimeann ó thaobh cúrsaí ceoil de, ó thaobh traidisiúnta de agus Iníon Ní Dhomhnaill a chuir an tseirbhís carúil ina iomlán le chéile agus an ceol clasaiceach agus mar sin. Go raibh míle beirt.